Sinerissatsinniit aallakaatitsinitsinni ullumi Qasigiannguaniit aallakaatitsilerpugut. Ualeq-mannami Avannaata Qimussersuaraa ingerlanneqarpoq. Isiginnaarluarisi. Aliikkusersuisartoq Angaju ukioq manna ukiunik 15-inngortorsiorpoq. Tamanna iluatsillugu Qaqortumiimmat suleqaterput Sika Frederiksen immiussivoq. Piareerpisi? Assiliivimmut makkorsiin! Aamma Hinnarik Ivaararmiunut aliikkusersuilerami Qaqortormiut ilassinnittariaasiat imaanneqarpaa. Qaqortumeeqqaaqqaarama ilikkagara eqqaamavisiuk. Una Qaqortormiut taama ilaa ilassisarput. Aajuna K33. Taamatut ilassisaq Qaqortumi. Aana ilaa pingasuupput. 3 3. K-jullunilu. K33. Ilaa. Soorlu aamma ilissi maaniittusi. Soorlu aamma Hinnarik Qaqortumi Ivaaqami najugalinnut aliikkusersuiartormat meeqqat erinarsussimaqaat. Aajuna Pavia, aamma Lucia, pingasuullutalu paasisassarsiorput. Aamma qilanaartorujussuupput isernissaanut, nalunaaqqip utaqqikatappaat, tikkuartarlugu pingasut qeqqa, allingajappoq. Pissangallu pilerillutik pisorujussuupput. Kissas cowboy Amerikami illit ingerlaavoq. Pangalilluarpoq Narsakkuut nuannaangaarluni. Taava Inupilu takkuppoq sukariivilluni. Cowboyillu cowboypaa minutsini tallimani. Qaqortumi Ivaaqami tungujortumi meeqqat qulit najugaqarput. Hinnarillu ilaatigut nalunngereerpaat kinaanersoq. Tassungiisimareerpaat ilaattut videoliaalu takusarlugu soorlu taamatut nalunngereerpaat ilaatigut. Ilaattut soorunami immaqa aamma isumaqartippianngilaat. Kisianni tusaasaminnik ilisarillugu erinarsortagaat. Narsakkuut nuannaangaarluni. Taava Inupilu takkuppoq sukariivilluni. Cowboyillu cowboypaa minutsini tallimani. Okay! Yeehaw! Hinnarilli aliikkusersuimmat meeqqat ilaatigut qitaasarlutillu pipput. Soorunami ila allaalaarukmi malinnaaqqissanngilaq. Kisianni qamanermini nuannaartorujussuaq sukkassiserminni imminut pigivaat. Takinarpoq aamma. Taava taanna nukappiaraq kiserrammi. Nuummi umiarsualiummukarsimavoq sinersortaammukarluni. Tulanngasoq. Kisimiilluni sulisoqannginnerani oqaqqaanngiivilluni. Taava sinersortaamik ikisimavoq. Alakkarlugu. Kaa, anga. Hinnarik ukiuni 15-ini meeqqanut aliikkusersuiartortuartarpoq. Taava takuniarlugu, kaa, aquani saqqissuit sakkortungaarami. Takuniartorlugu aamma quaassimagami. Qaqortumiinnermini timersortarfimmi aliikkusersuigami qiiaminartumik misigisaqarfigaa. Allaat massakkut qiiamilaarpunga, aamma killitsinnangajassinnaasarpoq. Tassa ippassaq aatsaat immaqa taama nuannertigisumik misigisaqarpunga. Meerarparparpassuit taama amerlatigisut takkussimasut aatsaat qummukaarama takugakku. Sunaaffa tassa immaqa meeqqat tamangajaamik takkussimapput, nuanneqaaq aatsaat taama nuannertigisumik aliikkusersuivunga. Erinarsoqataallutillu malugigaminnga aamma uanga malugilluarakkit. Taava nilliagaangama eejo, taava tamarmik eejorlutik nilliasaarama. Taannartaa malunnartorujussuuvoq tamatta inersuarmi ataatsimooqatigiinnerput. Soorlu lummara, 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 lumma ujatsiutai. Soorlu aamma ujatsiutai. Misisimiormioralaila. Soorlu lummara, lummara, lumma ujatsiutai. Soorlu aamma ujatsiutitai. Aammalu! Hinnariulli immikkut Ivaaqamut aliikkusersuiartornini nuannaarutigisorujussuuaa. Tassa taamak immikkut taama saniatigut aaqqissuisoqalaartarnera nuannarisorujussuusarparput aliikkusersuiartoraangatta taamatut illoqarfimmut allamut. Taamaattumik aamma nuanneqaaq uummatikkullu kissaallannaqaaq taamatut Kommune Kujallermi aamma Qaqortormiut taamatut aaqqissuussinaaramik. Arnat ajortorsuit Qasigiannguaninngaanniit tikilillaraangamik Hinnarisukattaraaq. Nukappiatoqaq. Arnarnialeraangat. Arnat savanittut. Malerusaalersaraat. Ai, nanaana. Ai, nanaana. Hinnarik meeraanaanngitsunik nuannarineqartoq taamaattumik uninnissani eqqarsaatiginngisaannarpaa. Meerarpassuit aamma pingaarnerpaagamik siunissatsinni aamma ingerlatitseqqittussaammat meeqqat aliikkusersorluarneqarnissaat pingaartillugu tassa. Hinnariutillunga uninngisaannassaanga tassa ukiorpassuit suli. Tamannalu Ivaaqami pisortap Susie Larsenip nuannaarutigaa. Qaqugumulluunniit utoqqarsuanngoraluarinilinnik tikilluaqqusaavoq. Qiinikkaluarinilinnik kigutaarukkaluarinilinnik. Erinarsorsinnaanngitsoq tassa aliikkusersuilluni ajunngilluinnarpoq. Futsalimik anguniunneq Maniitsumi ingerlanneqaqqammivoq. Tamanna pillugu takusaqalaariarta. Pissartanngorniutivinneq finale ingerlanneqalermat timersortarfiup isiginnaartarfii ulikkaarluinnarsimapput. Illoqarfiup arsaattartui Kaassassummiut finaleqataajussanngorput. Unammissallugit ukiualunngortuni finalemi unammiuakkatik B-67 Nuummeersut. Angriberiaaserparput. Arsamik utertitsisaqattaarneq atungaatsiassagunarpaat. Maanga aalleriarlutik, arsasaqillugu aalleriartuusariarlutik nangikkiartorlugu. Isiginnaartut piareersarluarsimasut piukkuartullu isiginnaartoralugit finale aallartinneqaaq. Unammineq sukkasuumik ilaatigullu ulorianarsinnaasumik ingerlanneqartarpoq. Takleriarnerit, tassa asseeriarnerit, ilaatigut ajoqusertuarneranik kinguneqartarlutik. Unamminerup immikkoortuani siullermi tamarmik ataaseraqqallutik naligiipput. Tamannali immikkoortup aappaani allanngortinneqarpoq, qasujaassuseq aalajangiisuusimagunarluni. Første halvleg ingerlalluarpugut, anden halvlegimi qasusoorpugut, inuttatigut amigalerpugut, taamaammat taanna pisooqataagunarpoq. Uanga isumaqarpunga qasujaassuseq apeqqutaassaaq. Qasulerattaarlu reservit akunnalaarlutik isersimaannarikkatta qasunarsisoq. Finalemi B-67 6-3-mik ajugaavoq. Unamminerillu sukkasuumik ulorianarsinnaasumik ingerlanneqarmata unammersuarnerup ingerlanerani ajoqusertut arlaqartut aamma oqaatigineqarpoq. Ilaatigut Kaassaassuup arsaattuinik marlunnik ajoqusertoqarluni. Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianniit KAK-mit qanoq ajoqusernerit pinngitsoortinneqarsinnaaneranik imatut siunnersuuteqarput. Kontaktsportit suulluunniit taamatut ulorianaateqartut timik ajoqusernissamut ajoraluartumik. Kisianni tassa pinaveersaartissagaanni pitsaanerpaavoq sungiusartuarneq, ukiunaallugu sungiusarneq, nukkassarneq, tamakkua assigiinngitsut, inuunerissaarnermik paarisaqarneq, nerisat sinilluartarneq, tamakkua tamarmik ataqatigiipput. Tassa tamakkuupput tamarmik eqqarsaatiginissaat timip iluamik paarissagaanni. Unammersuarneq naggaserlugu præmiamik agguaasoqarpoq. Ukiullu tamaasa pissangatigineqartartut ilaat ingerlanneqarpoq, tassalu ukiup holdii årets holdit toqqarneqaramik. Taakkunanilu siulliulluni toqqarneqarpoq unammersuarnermi målinik nakkutiginnilluarsimaqisoq Kaassassummeersoq Henning Bajari. B-67-iminngaanniit Bastian Rosing. Taava aamma B-67-iminngaanniit René Eriksen Petersen. Kasersuminngaanniit Nicky Petersen. Ja. Tallimaattullu B-67-iminngaanniit Henrik Kleist. Teknikkeritut toqqarneqarpoq B-67-imeersoq René Eriksen Petersen. Ukiumilu akiuulluarnerpaatut, tassa årets fighteritut, toqqarneqarluni Kaassassummeersoq Salik Larsen. Ukiumilu arsarluarnerpaatut, årets spilleritut, toqqarneqarluni B-67-imeersoq Bastian Rosing. Minngortunnguup Atuarfiani pisoqartitsisoqarpoq. Suleqaterput takusaavoq. Angajoqqaat, ilaquttat qanigisaasullu atuarfiup eqaarsaartarfiani nalunaaqutaq qulinnguliinnartoq issaareersimapput. Kulturi qulequtaralugu Minngortuunnguup Atuarfiani atuartut ulluni pingasuni sammisaqareerlutik sammisaminnik suliaminnillu saqqummiilermata. Ilaasa yoga sammisimavaat ilikkakkatillu takutippaat. Den er rigtig svær, den der. Så I skulle bare tage og prøve. Så vælter I rundt. Takussavasi, takussavasi. Woo! Yeah! Acroyoga. Qilaat sumi atorneqartarnersut arlalippassuit sammivaat. Assitigullu takusassiaralugu. Minnerunngitsumilli aamma nammineq sanallugu. Qilaatersuunermi sammivarput nukappiaqqat qanormaa. Limiteteripput nunani sumiittarnertut. Sumiittarpanngooq? Qilaat nalinginnaasoq tunumiunit taava mikisuaqqat qanormaa. Avannaarsuaq. Ataqamut tiumivia taanna sanaarlugu, sanateriarlugu, tullissaani aamma peqiterineq taanna unamminartortaqalaarsimavoq kisianni ilikkalerlugulu naammassivugut. Kulturi assigiinngitsorpassuartigut sammigamikku illup iluani silamilu sammisatik takuneqarsinnaapput taakku suliai. Assilisimasarpassuamikkut takutippaat. Sisoorariartarpugut. Aamma? Illup iluani sammisaq. Iluani sulerivisi taava? Pinnguaatertarpugut. Arlaannik sisoraartarpugut aamma isersimasarpugut. Sila issippallaarami. Sisoraarpugut amminik taavalu illup iluani sammisaqarluta taavalu saqqummiussassitsinnik sanavugut. Sammisaat saqqummiussaallu maluginiaraanni kalaallit kulturiat ilaasorujussuuvoq. Soorunami pingaartikkatsigu kulturerput itisilernerusumik nammineq soqutigisatik malillugit sammisaqassasut. Assigiinngitsorpassuarnik sammisaqarput, ilai peqqinnartunik sammisaqarput, aalisakkat nerisassat assigiinngitsut, taavalu apummi ilusilersuisoqarpoq, uili sammineqarpoq, taanna ajornartorsiulaarularpoq issinnermi. Kisianni kiatsiimigaangat aneertarput. Arlalippassuit sanaluttartut sanavianni tuttut nassuinik ujaqqanillu sananeq misilissimavaat. Una siullermik imaattoq misiliutitut sanaqqaarpara. Sorsoq? Una qernertoq. Uku sinneri kingorna suliaralugit? Suu. Kisianni ukua tiguseqqugamitigut tigusisinnaagatta tigusilaarama. Nammineq ilusissaa Soorlu ilusilerniarsarisarparput nammineq maskiinat. Ilusileriarlugu qillissariarlugu manissarlugu. Nukarliit aajuku imaat tuttut nassuanik ilusilersuipput qisunnillu. Taava akulliit ujaqqeripput, taava angajulliit tuttut nassui, umimmaat nassui, soqqaat, taakku atorlugit ilusilersuipput, sanaluttarfimmi maskiinat atorlugit. Scenemi takutitsinerit arlallit pineranni atuartut ilaat guitarilerluni qaqivoq. Allakkatit tigigaangakkit asannilersinnarparma. Takutippaalu guitarersinnaanngikkaluarluni tusarnaartitsisinnaalluni. Allami asasaqarlunga asannilersinnaannanga. Suleqaterput Randi Broberg Ilulissani immiusseqqammerpoq. Tassanilu immiussaa takusaqarfigilaariartigit. Ukiut marluk matuma siorna suliffeqarfik Ilulissat Water Safari allanik peqateqarluni aallartippaa. Takornarissanik imaatigut angallassinissaq siunertarinerullugu. Maannakkulli kisimiilluni suliffeqarfik ingerlappaa, neqeroorutinik allanik aamma ineriartortitaminik ingerlataqarluni. Nunakkut pisutsitsinerit, illoqarfimmiunut pulaartitsinerit, qimussiussititsinerillu assigiinngitsorpassuit tassa ingerlatarivakka. Aakattaap suliffeqarfiutaa ingerlalluarnersoq aperaara. Tassa nuannertorujussuuvoq, ingerlalluartorujussuuvoq suliassaaleqinngilagut, massakkut soorlu ullumikkut inuulluaqqujartorpakka takornariartinnikuusakka assigiinngitsunut Ilulissani. Ingerlalluartorujuuvoq aamma tigulluarneqartorujuuvoq qujanartumik. Nunaqavissutut takornarialerineq Aakattaap pingaaruteqarsoreqaa. Uanga Ilulissarmiuuvunga, taamaammat Ilulissat nalunngittuaannarnikuuara. Sumulluunniit qiviaraluarama oqaluttuarsinnaavunga, misigisaqarnikuuvunga. Taamaammat taanna sakkugalugu oqaluttuarluartarpugut, maanimiut takornariartitsisut. Taamaalilluni aamma, taamaalillutik aamma takornariat aamma inuunerput sulaanersoq aamma paasisarpaat imatut atuakkaninngaanniit, fakta kisiat pinnagu, kisianni aamma uanga inuunerput oqaluttuaralugu. Sunaana uagut pingaartitarinngipput, sunaana naleqartitarinngipput. Tassa tamakkua oqaluttuaralugit, ila allat oqaluttuarisinnaanngisaat. Oqaluttuassanimminngooq ulikkaarpugut. Tupaallannartorujuuvoq, uanga nammineerlunga imminut tupaallatsinnikuuvunga taama oqaluttuassaqartigigama. Uanga allatulli inissisimanikuuvunga. Aa, ilinniarnikuunngilanga, aa, tuluttut oqaatsikka imaattorpallaanngillat. Kisianni oqaluttualeruit, oqaluttuatit naasinnaajunnaassuatit oqaluttuassaqangaaravit. Taannalu tassa sunniunnerpaarpaajusartoq takornarianut. Aakattaap takornariartissimasaasa ilaat Englandimioq aperaara nunaqavissumik sullinneqarneq qanoq innersoq. And he gave us a personal service. Takornariartitsisumit atuakkat aallaavigalugit oqaluttuussisartumiit inuttut misigisimasat aallaavigalugit oqaluttuarsinnaasumik sullinneqarluni pitsaanerujussuuvoq. Taamaammat nunaqavissumik oqaluttuarsinnaasumik takornariartitsisoqartarnissaa innersuunneruara. Guide any day. Aakattak assersuusioqqulaarpara soorlu suna oqaluttuarigaangamiuk nuannarineqartarnersoq. Tassa soorlu massakkut ukiuunerani, pisuttuassinerit soorlu Sermermiunut. Soorlu Sermermiunut pisuttuassigaangatta soorunami Sermermiut oqaluttuassartaa oqaluttuarisarparput. Taakaniittoqarsimasut inunnik ukiut 4000 assersuutigiinnarlugu. Taavalu Ililiarsuit, qanoq ikkaangamik, qanoq ukua isikkoqaraangamik, ulorianartartut ila. Taamatut kisianni tassa taakkua soqutigineqarpallaarneq ajorput. Sermermiuliaassingaangat soorlu soqutigineqarnerusarput. Sermermiunut uagut meeraagallaratta sulerisarsimanersugut, assersuutigiinnarlugu UNESCO takkutinngikkallarmat, aqissiliarnerit, atuarfimmi arpatsinneqarnerit taakani, taavalu aamma meeraagallaratta sisoqartarnigut tamakkua assorsuaq soqutiginerusarpaat. Makkunanngarnit allassimasuninngaanniit. Taamaattumik tassuunartaatigut nukerujuuvugut, nukerujuugaluarpugut, kalaallit maani peroriartorsimasut takutitsinissatsinnut. Aakattak nunaqqatiminut kaammattuivoq. Inuppassuit nalugamikku qanoq pitsaatiginerlutik. Maanimiut assersuutit kalaallit maani peroriartornikut, amerlanerusinnaavugut. Amerlasoorpassuit aporfigisaramikku, tuluttut oqalussinnaanngilanga, ilinniagaqarnikuunngilanga, takornarialerinerup tungaatigut, kisianni eqqaamasarigamikku maani peroriartornikuupput, taamaattumik allaninngaanniit tunniussinnaasaat amerlanerujorujorujorujussuupput, ilaanarnerujussuupput. Taamaattumik pissaanermut ulikkaaraluarpugut, kisiannili-una atorluarnissaa suli paasisimasaqarfiginngikkipput. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut.